Shalom senina Moria, sektor 1 seh sektor 13, GBKP Runggun Bambu Raya, janah man kam kerina Moria i japa pe kam ringan. Meriah ukurta perban sendah, seh ka kita jumpa i bas PA Moria gabungenta. Enda me PA Morianta si terakhir i bas tahun enda adi kita gabungen. Jadi, perban meriah ukurta, sope denga sibenaken PA Moria gabungenta i bas wari sendah, mari sipuji Tuhan. Kasih yang begitu besar, sebab karena kasih-Nya yang begitu besar, kita bisa dipertemukan dalam PA Moria sampai dengan hari ini. Sipuji Tuhan. Man banta senina Moria si kelengi Tuhan, i bas kita mbenaken kerna PA gabungen i bas wari sendah enda, mari sipesikap pusuh perukurenta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Erkiteken igejapken kami Kam tetap si nemani kegeluhen kami, si nampati kami bage pe tetap si ncidahken keleng ateNdu man kami. Terlebih-lebih i bas kesempaten enda, Bapa, ipeatankenndu kami, lako banci kami radu ras guna ngikuti PA Moria gabungen si terakhir si ilakoken kami i bas tahun 2020 enda. Erpengarapen kal kami man baNdu, Tuhan, gelah KesahNdu si Badia si engkuasai pusuh perukuren kami, si empetangkas kerna kebenaren kataNdu, gelah reh ngasupna kami lako ngangkaisa, janah ngasup pe kami lako ndalankenca i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami anak-anakNdu enggo sikap begiken kataNdu. Reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina Moria si ikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi ogenta, tapi jadi renungenta i bas paksa enda, ibuat i bas Lukas 19 ayat 1 seh ku bas ayat 10. Lukas 19 ayat 1 seh ku bas ayat 10. I jenda iogeken kami Kata Dibata nina bagenda. Jesus ras Sakeus. Jesus bengket ku kota Jeriho, janah terus Ia erdalan mentasi kota e. I bas kota e lit me sekalak kepala pengalo cuke, gelarna Sakeus. Ia bayak. Ia merincuh kal ngidah ise kin Jesus e. Tapi la idahna perbahan nterem kal jelma arah lebena, dingen ia pe gendek ka. E maka kiam ia ngelebei jelma si nterem e, jenari inangkihna batang kayu guna ngenehen Jesus si mentas arah dalan e. Asum Jesus seh i bas ingan e, itatap Jesus ku datas, janah nina man Sakeus, "O Sakeus, pedasken nusurken, sebab sendah kesilang ateku i rumahndu." Minter nusur Sakeus, janah ialo-alona Jesus alu ermeriah ukur. Tapi jungut-jungut kalak si nterem ngidah si e nina, "Kesilang ia i rumah kalak perdosa." Tapi tedis Sakeus janah nina man Tuhan, "Setengah i bas erta-ertangku kubereken man kalak musil. Janah adi lit kalak si enggo kutipu, kuulihken man bana empat kali lipat." Ngaloi Jesus nina, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda. Kam pe kesusuren Abraham kap, sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh guna nelamatken kalak si papa." Mejuah-juah, salam ate tedeh man banta kerina, khususna senina Moria si ikelengi Tuhan. Erpalasken Kata Dibata i bas PA-nta paksa enda, si jadi tema man banta, perjumpan ras Jesus mpeturah perubahen. Senina Moria si ikelengi Tuhan, tentuna kerina kita ertedeh ate, erpengarapen, ersura-sura kita gelah lit min perubahen ku si lebih mehuli i bas kegeluhenta. Adi sibandingken bagi pernyataan nina, makana hari ini lebih baik dari hari kemarin, hari esok lebih baik daripada hari ini. Tentuna gelah tersehi kai si iarapken kita, kai si jadi ketedehen ateta, salah sada si banci la lit i bas kita, harus lit, e me keinginen, e me kemauan, ntah pe harus ada niat. Sebab nina pepatah, "Di mana ada kemauan, di situ pasti ada jalan." Di mana ada kemauan, di situ pasti ada jalan. Ertina guna ndatken perubahen ku si lebih mehuli e, la banci lang harus lit proses si man bentasenta. I bas litna proses e, la banci lang pasti ada tantangan. Tapi ketika ada kemauan, ketika ada niat, ketika ada pengharapan i bas kita si mbelin, la banci lang pasti ada hasil. Pasti lit ulih ras terkadang ulih si idatken kita e la tertutup kemungkinan terkadang di luar logika kita. Lebihen asa si niarapken kita. Engkai maka bage ning kami? Mari sibandingken ras bahan PA Morianta i bas minggu enda, si ibuat ndai i bas kitab Lukas 19 ayat 1 seh ku bas ayat 10, si nuriken kerna ketedehen ate Sakeus guna jumpa ras Yesus secara khusus i kota Jeriho. Senina Moria si kelengi Tuhan, uga kin kota Jeriho e? Ras kai kin si terjadi si tuhuna i je? Kota Jeriho e me termasuk sada kota si paling makmur, termasuk kota si bayak letakna i Lembah Jordan. Janah erkiteken si e maka pemerintahen Romawi si engkuasai daerah Israel i bas paksa si e majekken sada pos guna mindo cuke sebagai sada sumber pemasuken nandangi pemerintahen Romawi. Janah pos si ipajekken e ikontrakken, ertina ise si pang si mbelinna kal banci mbereken masuken ntah pe nggalarisa nandangi pemerintahen Romawi, maka ia me si ertugas i je. Jadi tentuna maka kalak si ngontraksa ndai, maka uga cara upaya gelah banci tersehi asa target si enggo tetapken, ras banci ka ndatken keuntungen si lebih mbelin nandangi ia, tentuna enda si iupayakenna. E maka ntah kin nipu, ntah kin memeras, ntah kin memaksa, segala cara iupayaken kalak si banci kataken i jenda si ngontrak pos si enggo itetapken ndai. Jadi, banci ikataken ise si ertugas i je, secara umum maka lit sada pemahaman i bas masyarakat si nterem, labo ia memihak rakyat, tapi memihak penjajah ntah pe pemerintahan Romawi i bas paksa si e. Alu bage, kai hubungenna ras Sakeus? Engkai maka Sakeus i jenda betedeh kal ia guna jumpa ras Yesus? Senina Moria si ikelengi Tuhan, kepeken Sakeus enda e me kepala pengalo cuke ndai. Ia termasuk kalak bayak. Ia termasuk labo ipertemani masyarakat. Aminna pe bayak ia, tapi la lit temanna. Aminna pe bayak, melala erta, melala sen ras si debanna kerina, tapi merasa kesepian. Tidak memperoleh kebahagiaan. Sebab secara umum labo lit banci jadi temanna ari-ari. La lit temanna berbagi suka dan duka. Arah enda banci siidah maka kepeken uang, kekayaan tidak menjamin segala sesuatunya. Senina Moria si ikelengi Tuhan. Adi siperdiateken, jelma si nterem pe i bas paksa si mengklaim Sakeus enda pe termasuk ia kalak perdosa. Alu latar belakang si arah datas ndai. Jadi Sakeus enda me si metedeh merincuh kal guna jumpa ras Yesus. E maka i bas sada wari, i bas paksa ibegina Yesus reh ku Jeriho, maka merincuh kal ia guna banci min ngidah, ngidah sajalah gia. Sebab begina, sebab kai si ilakoken Yesus situhuna enda enggo mbar. Jadi metedeh kerincuhenna e guna ngidah saja. Tapi i bas situasi si terjadi, tentu lit tantangen, lit persoalen. Kai persoalen e? Postur tubuhna gendek. Adi inen kami piga-piga literatur, maka gendek maksudna i jenda 2 jengkal di bawah rata-rata i bas paksa si e. Tapi adi siidah i jenda kai si terjadi i bas Sakeus, bagi megati ka sibegi pernyataan. Untuk mencapai sebuah tujuan, jikalau cara pertama itu gagal, bukan tujuan itu yang harus kita ubah, tapi bagaimana cara kita untuk bisa sampai kepada tujuan. Adi ban gendek ndai, perdagingenna ndai erbahansa la ia seh ku bas ngidah Yesus e sebagai tujunna, la erbahansa ia putus asa. La erbahansa ia menyerah, tapi idaramina akal, idaramina cara si deban. Kai banna? Ilebena jelma si nterem. E sada, la terjeng je ka ngenca, adi lebe saja ngenca, mungkin meter ka kari perdalanenna, e maka banci saja ka kari la tersehi sura-surangku ndai, la e ngenca, tapi inangkihna ka sada batang kayu. I bas situasi e, banci saja lit nge cakap jelma si nterem. E dendu enggo risiko tantangen kang e. Banci kang ia itawai kalak. Tapi la erbahansa surut sura-sura upaya si ilakoken Sakeus ndai. E maka adi siidah i jenda, senina Moria si ikelengi Tuhan. I bas batang kayu si inangkih Sakeus ndai, arah e me Yesus lewat. Apakah Yesus melihat Sakeus? Ya. Adi siidah i jenda senina Moria kepeken, labo kai si ibelasken kita ngenca si eteh Yesus. Labo kai si ibelasken kita ngenca si ibegi Yesus, tapi seh ku bas pusuh perukurenta pe kerina tangkas i bas Yesus. Si ndauh, si ndeher ras si debanna pe kerina, enda tangkas i bas Yesus. E maka, i bas paksa ibentasi Yesus batang kayu si i je Sakeus ndai, inangkihina ndai, kai nina Yesus? "O Sakeus, pedasken nusurken. O Sakeus, pedasken nusurken. Pedasken." Ertina lit i jenda sada hal si perlu cepat untuk mengambil keputusan. Nusurken. Pedasken, cepat. Ulanai kam tertaren-taren. Ulanai kam menunda-nunda waktu. Saat ini, sekarang, nusur kam. Sibandingken uga respon Sakeus, senina Moria si kelengi Tuhan. Adi ndai pe situhuna sura-surana terjeng ngenensa saja. Terjeng ngidah saja uga kin Yesus e, sebab kubegi beritana Yesus e peduli man kalak la erndobaken. Ia melala erban tanda mujizat. Ngenensa saja. Tapi apa yang terjadi? Mari iperkuankenna, icakapina, ras la terjeng je ngenca, kesilang ateku ku rumahndu. Mungkin adi kita bas posisi Sakeus enda, keriahen e kuakap lanai bo terturiken e. Ras ayo e, ras pernusur ndai pe banci lanai bo bas dalanna ndai enggo si banci lompat enggo ku teruh e, bagi kira-kira. E maka icidahna i jenda kai respon jelma si nterem. Jungut-jungut. Termasuk sada tantangen. Jungut-jungut, uga ka maka Yesus ah. Kesilang ka ia ku rumah kalak perdosa, la kin itandaina ise Sakeus. Ertina cara berpikir jelma si nterem, artina mbabai Yesus pe bagi cara berpikirna. La iangkaina kepeken Yesus e labo bagi cara berpikir manusia si nterem, tapi kerehen Yesus e maba keselamaten nandangi kerina jelma. E maka isidah i jenda i bas paksa Yesus kesilang, kesilang ertina i jenda tading untuk beberapa saat. Ngelakoken piga-piga hal i bas piga-piga waktu. Kai i jenda respon Sakeus? Lit sada i jenda pengakun. Lit sada i jenda erbahanca lebih itandaina ise ia, payo tuhu kepeken Yesus enda labo bagi kalak si nterem e, tapi kepeken kerehenna maba sada perubahen, maba sada hal si tuhu-tuhu banci ngubahken jelma si nterem. Labo ia erndobahen kalak erdosa, ntah la kalak perdosa, labo ia erndobahen nandangi kai pendahin jada sada jelma e. Maka kai nina nde Sakeus i jenda? Adi siidah i jenda, itandaina bana. Janah lit sada pengakun i bas Sakeus enda ndai. Setengah ertangku e kubereken man kalak musil, janah lit kin kalak si kutipu, kuulihken empat kali lipat. Tandaina bana. Ietehna ise ia. Janah perjumpan ras Yesus erbahanca lit sada pengakun. Pengakun si ibarengi ras aksi. Aksi tindaken perbahanen si tuhu-tuhu ncidahken kekelengen. Lit pengakun, lit pernyataan iman, lit perubahan. Ras lit i je aksi, aksi si maba, si ncidahken kekelengen. Kubereken setengah ertangku ndai. Ertina perayaken kegeluhenna, tujun utama kegeluhenna lanai ku bas harta doni enda. Tapi keselamaten, adi lit kin kalak kutipu, kuulihken empat kali lipat. Ada sesuatu yang luar biasa yang terjadi. Jadi senina Moria si ikelengi Tuhan, la tanggung perubahan si icidahken Sakeus. La setengah-setengah, tapi total. Ada aksi, ada karya nyata. La cakap ngenca, tapi ikut ras perbahanen. Jadi alu bage i bas paksa enda, kenca lit sada pengakun si isehken Sakeus, maka nina Yesus, "I bas wari enda enggo reh keselamaten man isi jabu enda, kam pe kesusuren Abraham kam." Ada status yang baru, identitas yang baru si ibereken, si isehken Yesus, keselamaten man isi jabu enda. Ternyata perubahan Sakeus la terjeng keselamaten man dirina ngenca, tapi pe ras isi jabuna. Tentu enda sada hal si luar biasa si ikecapken Sakeus i bas perjumpanna ras Yesus. Senina Moria si ikelengi Tuhan. Perjumpan ras Yesus mpeturah perubahen. Enda me si jadi temanta i bas paksa enda. Tentuna kita kerina Moria erbage-bage latar belakangta. Erbage-bage latar belakang maksud kami i jenda, ise kita, uga kita enda la seri sada ras si debanna. I bas paksa lit ketedehen ateta guna jumpa ras Yesus, banci saja melala tantangen. Banci saja melala perbeben. Tapi adi siidah i jenda, kepeken ketedehen ate i bas pusuhta denga langa pe sibelasken i arah babahta, Yesus enggo ietehna, Yesus enggo iangkaina. Ras adi banci pe ikataken, kita situhuna lebihen asa Sakeus, sebab Sakeus langa pernah jumpa ras Yesus. Kita situhuna enggo jumpa ras Yesus, i bas paksa kita ngakuken Yesus e Tuhan ras Juru Selamatta. Situhuna kita enggo jumpa ras Yesus, Immanuel e enggo lit ras kita, lit i tengah-tengahta. Hanya si jadi persoalen genduari, la kinlah perayaken doni enda erbahansa tertutup matanta guna jumpa ras Yesus? La kinlah cuping kinitekenta enda tertutup erkiteken perayaken doni enda, si erbahansa maka terkadang la lit perubahen i bas kita? Gelgel je, gelgel je ngenca rusur. Piga tahun kita enggo jumpa situhuna ras Kristus, dalam arti piga tahun kita enggo jadi kalak Kristen. Seharusna terus-menerus ada, adi kin grafik ndai si ban i je. Lit terus menaik ke atas, ke atas, ke atas, ke atas, si erbahansa perubahen kegeluhenta e, perubahen karakterta e mempengaruhi kalak si deban, si erbahansa reh teremna kalak ertedah ate guna jumpa ras Yesus. I bas paksa enda, man banta kerina senina Moria si ikelengi Tuhan. Adi erlajar kita arah renungenta enda ndai, ula kita hanya fokus ku bas kalak si deban, menilai kalak. Adi jelma si nterem ndai, erkai makana Sakeus sah kalak perdosa ka, uga maka Yesus je? Mari kita evaluasi diri kita masing-masing. Siapa kita? Perjumpanta ras Yesus erbahansa kita ngasup guna ngidah ise kita. Perjumpanta ras Yesus situhuna maba perubahen. Perjumpanta ras Yesus erbahansa lit pengakun. Perjumpanta ras Yesus erbahansa ada tindakan aksi nyata yang bisa kita nyatakan i tengah-tengah kegeluhenta. Sakeus nyata kai si ilakukenna. Perubahenna membuahkan hasil. E maka kita pe kerina, Moria-Moria si ikelengi Tuhan. Enda PA Moria si terakhir i bas tahun 2020 enda. Tunjukkan, buktikan bahwa kita pe enggo berubah. Moria yang berubah. Walau adaptasi kebiasaan baru i bas pandemi Covid, i bas paksa enda pe situhuna menuntut banyak hal dari kita. Tapi kehadirenta i japa pe kita bagi Sakeus ndai, ncidahken kekelengen. Semaka arah kita pe, adi nina ndai Yesus man Sakeus, "La kam ngenca, tapi seisi rumahndu enda, seisi jabundu enda pe kerina, kam pe kesusuren Abraham kap." Tentu enda jadi ketedehen ateta, enda jadi sura-suranta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami. Arah kataNdu enda ngingetken kami, uga kami banci mengevaluasi diri kami. Bagi Sakeus, mbelin kal ketedehen atena guna jumpa ras Yesus. I bas ketedehen ate e kepeken, kai ulih si idatkenna labo terjeng jumpa ngenca, labo terjeng ngidah ngenca. Tapi Yesus e sendiri si mengundang, si ngerana man Sakeus, "Ateku kesilang ku rumahndu." I bas paksa enda, enda me kami kerina Moria-Moria. Si kin situhuna, Yesus e enggo reh ku bas tengah-tengah kegeluhen kami, ku bas tengah-tengah kegeluhenta. Kai responta? E maka arah si enda, o Tuhan, mindo kal kami man baNdu, gelah man kami kerina Moria khususna. I bas perjumpan kami ras Kam banci mbereken ulih, mbereken perubahen ku si lebih mehuli. Janah la terjeng kami ngenca si ndatken perubahen e, tapi ikut pe ras isi jabu kami kerina, Tuhan. Ngenanami ras nggejapken perubahen e. Alu bage tek kami, maka arah kataNdu enda, enda pe jadi pergegeh si erbahansa kami lebih nandai diri kami, lebih nandai Kam sebagai Tuhan ras Juru Selamat kami. Idam pertoton kami, reh kami man bandu, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Ya, jadi i bas paksa enda, erpalasken renungenta ndai, e me ngerana kita ndai kerna Sakeus. Mungkin man bandu kam senina Moria kami nandai Yohana. Kai nge perubahen si igejapkenndu i bas tengah-tengah kegeluhenndu? Adi si nande Sakeus ndai ia perubahan secara total nina, kira-kira uga nge pengangkandu, mungkin erpalasken kesaksianndu ya. Silakan. Bujur Pendeta, adi sungkunndu, kai nge perubahan si i bas diriku pribadi, adi aku introspeksi ngayak gundari, labo lenga bo lit. Tapi lit penungkunenku, Pendeta, bagenda. Ndai me si kubaca jenda, bahwa Sakeus, ia banci berubah setelah bertemu dengan Tuhan Yesus. Oke. Kita pe selama enda bertemu ras Tuhan Yesus, tapi arah firman Tuhan. Oke. Kai nge banci si awal, si banci ban kita senina Moria, i bas kegeluhenta, artina sikapta, gelah banci kita bagi Sakeus. Adi aku pribadi, lenga bo banci. Adi aku pribadi, sungkunndu bage Pendeta, penungkunenku bujur. Ya, jadi mungkin penungkunen dalam penungkunen enda. Maksud kami bagenda, sekali nari ka ulihi kami penungkunen, nundunung sisungkun-sungkunen pe kita labo enda masalah. Me bage kin enda, artina untuk mpebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata. Kam enggo nge gejapndu jumpa ras Yesus? Enggo. Ai, i bas jumpa kam ras Yesus e, kai nge si idatndu nanamna atau ulihna, atau i bas bidang kai nge i maka banci kam ngatakensa jumpa ras Yesus? Adi aku pribadi i bas kesehatan lebih. Artina aku mengucap syukur kepada Tuhan i bas paksa gundari, Tuhan mereken kesehatan man kerina keluarga. E lebe, Pendeta. Oke, mungkin sitik nari maksud kami bagenda. Banyak kita menjadi orang Kristen, tapi belum berjumpa dengan Yesus. Belum bertemu dengan Yesus. Kapan saatnya kira-kira menurutndu kam jumpa ras Yesus? Yang benar-benar membawa perubahan. Ya, oke. Adi aku yang benar-benar membawa perubahan, pengalamanku pribadi, Pendeta, aku erjabu 7 tahun maka dat anak. Jadi, i bas nimai anak enda, tuah enda, aku sempat berputus asa. Tapi, walaupun berputus asa, tetap aku ertoto man Tuhan, tapi ertoto e pe berpasrah diri bage. Kepeken jawab Tuhan. I bas tahun kepitu aku dat tuah ibere Tuhan nari bage. Cuma i bas je kugejap kal kepeken sayang Tuhan kepadaku pada saat itu tuh. Jadi aku pada saat itu benar-benar mengucapkan terima kasih banyak sekali. Artinya tidak ada yang mustahil ternyata kepada Tuhan. Itu yang pertama sekali kugejap, Pendeta. Iya, jadi ertina dahndu luar biasa ka pengalaman hidupndu. Selama 7 tahun, mungkin yang selama 7 tahun itu, banci ka ntah kai dibaca kam kalak me. Jadi resiko. Tapi kan tidak menjadikan kam mundur sebenarnya untuk senantiasa mengandalkan Tuhan. Jadi itu, artina i bas paksa gejapkenndu memang Tuhan menjawab doandu yang sekian lama itu, itu kan menjadi satu ungkapan syukur yang pada akhirnya mengubahkan hidup kita. Me bage kin e kira-kira. Ya, jadi si anak kita. Jadi, katawari nge uga nge sikapndu ningku si tuhuna, itu adalah pengalaman yang satu yang luar biasa. Mungkin sada si maksud kami ndai i jenda. Jadi, tentu kai si jadi kata Dibata ndai, sentabi kam senina Moria kami nande Yohana pe ikut mengalami, me bage kin enda. Iya, puji Tuhan, adi bage. Iya, jadi man kekelengen kami, senina Moria kami, nande Nikita. Pendeta. Ya, mungkin lit kesaksin pribadindu tentang ngikutken, ntah pe ertedeh ate guna jumpa ras Yesus. Banyak hal yang saya rasakan dari kecil sampai sekarang, tapi mungkin susah disebut semua ya. Cuman saya bikin satu yang sebagai profesi saya, kan saya itu seorang pedagang. Yang saya merasa kalau kita seorang pedagang itu, campur tangan Tuhan itu sepertinya saya harus mengandalkan Tuhan. Karena saya nggak tahu hari ini bagaimana situasi dagangan saya, apa saya itu laku jualannya atau tidak. Jadi terkadang sebagai manusia yang lemah kan kita selalu khawatir, "Hari ini gimana ya? Jualan saya laku enggak ya?" Tapi saya merasa Tuhan itu campur tangan dengan pekerjaan saya. Jadi di saat saya itu khawatir hari ini nggak laku karena mungkin ada yang harus saya tutupin gitu dengan biasa kalau bisnis ada hutang piutang. Kalau saya nggak mengandalkan Tuhan, mungkin saya bisa sakit pikiran. Tapi dalam profesi saya ini, saya serahkan sama Tuhan karena saya percaya kalau Tuhan campur tangan, semua pasti dicukupkan. Jadi kesaksian saya karena dari dulu memang pekerjaan saya pedagang, saya hanya mengandalkan Tuhan dalam saya berdagang dan saya merasakan Tuhan itu benar-benar hadir di dalam profesi saya. Bujur, Pendeta. Ya, bujur. Ya, senina Moria kami, Mama Sintia. Pernahkah kam merasakan dalam kehidupanndu bas kegeluhen enda bagi tempa la lit teman? Kita seakan-akan merasa kesepian. Nterem pe jelma, tapi melungen siakap. Ya, pernahkah ada pengalamanndu? Adi bagi Sakeus ndai, harta ada, kekayaan ada, jabatan ada. Tapi ada sesuatu yang belum sempurna. La akapna denga lengkap, la denga akapna kuh i bas kai si lit e kerinana. E maka idaramina apa ya yang bisa membuat terlengkapi, tersempurnakan segala sesuatunya. Kira-kira lit nge pengalamanndu bage? Iya, bujur Pendeta. Jenda banci kuturiken sitik i bas penungkunenndu ndai. Jadi enda sangat si kurasaken ken i bas kegeluhenku, Pendeta. Sebab kami keluarga, i bas kami, i bas suami istri pe, kami pedauh-dauh. Soalna perbulangenku dahinna i bas bangunan, sekalak pemborong pembangunan bage. Jadi kami jarang berkomunikasi i bas rumah tangga bage. Jarang kami bergumul i bas, misalna i bas man pe bage, kemauanku maunya i ras min aku ras perbulangenku, ras aku ras anakku, ertoto kami, pindo kami gegeh man Tuhan, gelah dat kami kedamen, bage me sebetulna i bas kegeluhenku. Tapi sada kurasaken tuhu-tuhu, tapi uga maka bagenda enda kerina irencanaken Tuhan bage. Mungkin inilah yang lebih terbaik bagiku. Tapi aku tetap semangat, Pendeta. Amin pe aku kelungen lalap bas meriah e pe, tetap aku semangat. Erpengendes aku man Tuhan, suatu saat nanti pasti akan diberikan Tuhan si kupindo e, si kutotoken e man bana, bage Pendeta. Memang sangat sedih kal kuakap adi jarang kita ras temanta bage. Semenjak kecil aku melahirkan, Pendeta, aku udah ditinggal suami, bagelah, pedoh-doh lalap bage. Kata tetangga pe, "Ah, adi bagah denga ngudana, bagah ka perbulangenna, uga pe pasti anak e terjerumus ke dalam dosa," nina. Kata-kata sada kubegi kal rusur, Pendeta. Jadi, melala pe kalak si ngatakenca bage man bangku, aku la peduli. Aku tetap semangat. Kuperjuangken anakku, amin pe kami telu itadingken jenda perbulangenku ndoh ia lalap, aku tetap semangat. Ras la lupa aku notoken perbulangenku, Pendeta, gelah ia sehat-sehat, mulih ka pe ia pagi ku Medan, jumpa kami i bas mejuah-juah, bage ngenca, Pendeta. Jadi sada pe si kubereken man perbulangenku ku Mamre, kam pe tetap berjuang, semangat, amin pe kita tetap ikucilken kalak bagenda pedauh-dauh, tetap kam berjuang, cidahken bahwa kam sada Mamre si erkiniteken, ningku, Pendeta. Bujur. Ya, artinya di tengah-tengah situasi keluarga si pedoh-doh e, tapi kam tetap mengimani bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kam. Bage, maka tetap semangat ya. Oke, ya. Jadi mungkin sada nari senina Moria kami nandai Elkana ya. Berarti bas sektor 7 nari. Ya, jadi adi siidah ndai i bas renungen tah pe bahan PA-nta enda ndai, sada tujun e me ncidahken perubahen cara nggeluh i bas kerina dampar geluh. Adi kam bas dampar geluh si apai nge si igejapkenndu enggo berubah kenca jumpa ras Yesus ndai? Dendu, me banci ka nge. Jadi, masukin kari man banta kerina untuk mengevaluasi dirinta. Ya, silakan, ya. Bas kerina dampar memang pas adi rembak aku ras Tuhan, bersekutu ras Tuhan, kerina kuidah ia je. Jadi salah sada banci kusaksiken lebe, i bas usaha. Usaha kami lit usaha kitik-kitik bagelah. Cuman e ka ngenca cari makan kami, Pendeta. Jadi, i bas usaha enda ikelola kami alu asa gegeh ras ukur lit. Jadi terakhir enda, lit ka si sejenis ka usaha kami bage. Jadi pertama ia ngatakenca maka kita pagi saling melengkapi ka, kai nina bage mehulilah. Jadi terakhir, asa reh kadi kami, pelanggan kami, katakenna kami enggo pindah. Jadi asa reh pelanggan kami ku je, barang kami seri ras ia. Kalak si naruhken ka barang man bana, la banci nari dayakenna man kami. Nah, jadi padahal lit denga hubungen ka bas usaha e, adi kune ia nambah barang, pindona timbangen kami bage. Jadi la pernah aku berjut. Pokokna mehuli saja kuban, pokokna kai si butuhkenna adi banci kuakap kubereken. Soalna kueteh e la payo ia adepen Tuhan adi kubalas bage. Jadi, kai maka berendu, kai bage nina kalak e? La kin bage seharusna kita ningku. Ngasup kita ngalaken si bage, ia, malem ateta kuakap labo ngkurangi pelanggan, tambahina ka pe kuidah ningku bage. Jadi, maksudku bas kai pe si idah Tuhan e, bas usaha pe adi si andalken ia, la lit masalah bage si kugejapken, Pendeta, cuman bagi kataku kin, aku pe denga kami ibadah bersama ras keluarga, 1 jam ope e pasti aku beribadah sendiri lebe. Sebab melala nge kari ras keluarga la totoken kami ateku bage. Jadi, adi si pindo gegeh man Tuhan, ia, dalam hal terburuk sekali pe, banci si idah i je Dibata erdahin. Aku bage si kugejapken, Pendeta. Ntah pas, ntah lang gia enda, enda me si kugejapken sitik, Tuhan si masu-masu. Bujur. Luar biasa. Tetap pertahankan e, walau apa pun yang terjadi, tapi tetap andalkan Tuhan. Yang menjadi bagian kita, pasti kita lakukan. Selebihnya itu Tuhan yang bekerja. Me bage, si aminken e kerina. Ya, jadi alu bage i bas paksa enda, man banta senina Moria, tentu arah kata Dibata enda, bage pe arah sharing si enggo ilakoken ndai enda jadi sada kesempaten ka man banta guna lebih mpebagesi kerna kata Dibata, janah banci ka pe kita mengevaluasi dirinta sekalak-sekalak. Kai si harus si man kena-kenan, ras kai si harus si tingkatken i bas tengah-tengah kegeluhenta erpalasken kisah Sakeus ndai. Ya, jadi enda me si banci sehken i bas paksa enda, bujur ras mejuah-juah. Senina Moria si ikelengi Tuhan. Ise kin kita i bas adep-adepen Dibata? Ise kin aku? Ise kin kam? Kita enda tinempa ngenca. Kita enda ibuat i bas abu taneh nari ngenca. I bas paksana mulih ka kita jadi abu taneh. La lit kai pe si kekal i tengah-tengah doni enda. La lit kai pe si banci jadi jaminen kita banci ndatken keselamaten. Adi sigargari ise kita, megati la kita sadar maka kita enda tinepa. E maka megati nge sidalanken uga siakap meriah saja ngenca, uga siakap payo saja ngenca. Labo siukuri maka megati arah perbahanenta, arah pengerananta, cara berfikirta. Encidahken maka kita enda lanai anak-anak Dibata. Padahal kita enggo iserapkenNa. IpilihNa, idilona kita guna ngaloken keselamaten si rehna i bas Ia nari. IkorbankenNa diriNa. Nggit Ia mate kayu-kayu persilang guna keselamatenta kerina. Tapi megati arah perbahanenta, pengerananta, sia-siaken kerina kai si enggo ilakoken Dibata arah Yesus Kristus e man banta. La sitandai ise kita. Megati ka nge kita erbahanca kitik ukur kalak. Megati ka nge kita ndarami keuntungen i bas kalak. Megati ka nge sidabuhken kalak. Alu la kita mengevaluasi dirinta. Ise kin kita si tuhuna? Tuhan, enda kami anak-anakNdu, Bapa, si megati labo itandai kami ise man kami. Khususna ka pe i bas paksa genduari enda. Situasi e mempengaruhi cara berpikir kami. Si megati lanai inget kami Kam. Si megati kami lanai bo lit hubungen pribadi kami ras Kam. Si megati lanai bo kami ikut muat bagin i bas kegiatan gerejaNdu. Alu la iarap kami. Si tuhuna enda kerina erbahanca kami ndauh sirang ras Kam. I bas paksana labo kemalemen ate, tapi kekecewan ras kiniseran nge si idatken kami. Mindo kami, Tuhan. Gelah kuasa KesahNdu si Badia tetap engkuasai poso perukuren kami. Gelah kami ngasup mperobahi sikap geluh kami si la mehuli e. Jera kami, Tuhan. Ngaku kami, Bapa, maka melala kesalahen kami. Adi erlajar kami arah kataNdu i bas paksa enda, uga ketedehen ate Sakeus si ngasup ngalaken kerina resiko si iperhadapken man bana. La ia biar-biaren, Tuhan. Tapi lit ulih i bas ketedehen atena e iberekenNdu. Kami megati ka nge tantangen e i bas diri kami nari. La kami ngasup engkuasaisa, Bapa. Janah banci ka pe pengaruh lingkungen mempengaruhi kami si erbahanca kami pe ndauh ras Kam. Ajari kami, Tuhan, maka kai si ilakoken kami enda labo payo i bas lebe-lebeNdu. Metedeh Kam gelah kami ndatken keselamaten. Metedeh Kam gelah kami ipakeNdu jadi biji mataNdu guna ncidahken kekelengen e. Adi la lit palas si jelas, Tuhan, labo kami ngasup. E maka ajari kami, pengasup kami, Bapa. Gelah italangi kami pusuh perukuren kami, mata kiniteken kami, cuping kiniteken kami. Gelah ngasup kami lako ngidah, ngasup kami lako mbegi, ngasup kami lako ndalanken kai kin si isura-surakenNdu i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Melala cara si banci ibahan kami, Tuhan. I bas paksa genduari enda pe, informasi teknologi luar biasa iberekenNdu man kami. Ajari kami gelah pentar, gelah bijak kami, Bapa, mpergunakenca i bas ncidahken kerna kepentaren si iberekenNdu man kami, banci kami memotivasi kalak si deban. Ras tentuna kami leben enggo nggeluh i bas kataNdu. Pegegehi kami, pengasup kami, pelimbarui kami, ubahken kami. Alu kuasa KesahNdu si Badia, alu keleng ateNdu. Gelah kami tetap banci nggeluh i bas Kata Tuhan. Alu bage, kami banci jadi sira ras jadi terang. Banci mereken nanam si entebu nandangi kalak si deban. Banci maba pengaruh si positif i bas tengah jabu kami, keluarga kami, bage pe i tengah-tengah gerejaNdu. Amin. I bas nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan ras kita rende. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Malem ate kami, Tuhan, meriah ukur kami. Erkiteken enggo ibereNdu kesempaten man kami anak-anakNdu, secara khusus Moria Runggun Bambu Raya, banci kami ngelaksanaken PA gabungen i bas paksa enda. Arah kataNdu enggo ngingetken kami, perjumpan kami ras Kam, Tuhan, si erbahanca banci maba perubahen ku si lebih mehuli. Bujur Bapa, i bas kerina kata si enggo isehkenNdu man kami. Janah sebagai pengataken bujur kami pe, enggo ka isehken kami persembahen kami. Pasu-pasuNdu persembahen enda gelah banci pakeken guna kiniulin perdalanen gerejaNdu, secara khusus i bas kategorial Moria. Gelah alu bage terpuji Kam. Janah man kami kerina pe anak-anakNdu si enggo nehken persembahen enda ipasu-pasu Tuhan. Gelah kami pe reh ngasupna ka guna mere si lebih mehuli asangken si genduari. Banci pe ipakeken kami daging kula kami enda jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto kami man baNdu, Bapa. Kerna kekelengen kami, Bapa Budi Kembaren, anggota PJJ Sektor 7. Si bas paksa genduari enda, Tuhan, iperhadapken i bas pinakit. Mindo kami man baNdu, Bapa, gelah nandangi kerina keluarga si ngarak-ngaraksa si tetap encidahken kekelengen. Tuhan si mereken kinigenggengen man bana. Tuhan mereken kesabaren man bana. Ras tek kami, Tuhan, si mehulina tetap iberekenNdu nandangi isi jabu enda. E maka i bas kerina upaya-upaya si ilakoken Tuhan si masu-masu, gelah tetap Bapa, tetap si mehuli enda ilakokenNdu. Sebab i bas tengah-tengah kegeluhen kami labo peraten kami si jadi, tapi peraten Tuhanlah si jadi. Ras tek kami, Bapa, maka kai pe si terjadi, enda si mehulina e maka ajari kerina keluarga, gelah tetap mengandalken Kam i bas kerina dampar kegeluhenna, secara khusus pe i bas keberadaan kekelengen kami enda. Tuhan, ertoto kami man baNdu kerna kegiatan PA Moria gabungen si ilaksanaken i tengah-tengah runggun enda. Enda me PA Moria si terakhir. Mindo ras erpengarapen kami, Tuhan, gelah arah PA Moria si terakhir enda, enda pe banci jadi sada motivasi, banci jadi sada penjembak uga kami tuhu-tuhu encidahken perubahen geluh enda i bas wari-wari kegeluhen kami. Gelah alu bage arah kami Moria-Moria enda pe tuhu-tuhu banci mereken pengaruh nandangi isi jabu kami, mereken pengaruh nandangi sekelewet kami, mere pengaruh nandangi kerina kalak si berinteraksi ras kami. Kami tetap teridah sebagai anak-anakNdu si enggo jumpa ras Kam, si enggo ndatken keselamaten, si tuhu-tuhu cara berpikir kami, pengangkan kami, pengerana, perbahanen kami kerina enggo iubahken Tuhan. Ras tentuna enda pe kerina banci maba kiniulin. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami man baNdu kerna pengurus Moria Runggun Bambu Raya enda, bage pe ras pengurus Moria Sektor, Kam tetap si masu-masusa, Bapa. Bagi kai si enggo isehken, maka periodisasi kepengurusen enda, enda ilaksanaken i bas tahun si reh. Ajari kerina anak-anakNdu enda, gelah tugas tanggung jawab si ngendesken man bana tetap banci idalankenna alu keriahen ukur. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami man baNdu, kerna runggun gereja GBKP Bambu Raya enda, BPMR, pendeta, bage pe pertua diaken ikut ras emeritus ras kerina ngawani perpulungen Tuhan. Ipasu-pasuNdu kami kerina Bapa, secara khusus i bas situasi adaptasi kebiasaan baru i bas paksa enda. Ula kal kami ndauh sirang ras Kam, tapi tetap kami mengandalken Tuhan, sebab e pe salah sada cara uga kami banci menaikken imun tubuh kami. Sebab ngasup kami Bapa, ngaloken si la bagi ukur kami pe, tapi tetap gejapken kami i bas paksana, Tuhan pasti erbahan si mehulina man kami. Ertoto kami man baNdu Bapa, kerna pemerintahan bangsa ras negara kami pe. Enda pe Tuhan tetap si masu-masusa, iberekenNdu kebijaksanaan nandangi pemimpin-pemimpin bangsa negara kami, gelah ia pe tetap banci ngukuri si mehulina, secara khusus i bas situasi bagi paksa si genduari enda. Bapa si ni Surga, kerina kegeluhen kami, Tuhan, perdalanen gereja kami pe, enda pe tetap endesken kami ku bas tan Tuhan. Enda me pertoton kami, Tuhan, iendesken kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dagena ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min baba kami ku bas percuban, tapi olangi kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Salom Moria. pemena lebe sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas wari si sendah banci sidalanken PA gabungen Moria Runggun Bambu Raya. Jadi ate kami i bas pengurus Moria Runggun nari ermomo lit piga-piga man pebetehen kami man bandu kerina, Moria sektor 1 seh ku sektor 13. Pemena lebe, endam PA Morianta si terakhir i bas tahun 2020 enda. Jadi, i bas PA Moria si terakhir, labo berarti kita la ber-PA i rumah. Tetaplah siban hubungenta ras Tuhan. Je makana kita reh gegehna. Lit hubungenta ras Tuhan, tetap malem ateta i bas teruh perkuahna. Tetap kita ernalem i bas kerina dampar kegeluhenta. Jenari i bas 2020, situhuna enggo keri periodisasinta. Tapi erkiteken keadaanta COVID-19 si lenga memungkinken kita erbahan periodisasi, langa kita banci kumpul-kumpul, e maka ibahan periodisasinta ku tahun 2021. E maka bulan Oktober 2021 pagi, enggo ka banci kita mengadakan pemilihan. Erkiteken periodisasi enda harusna ibenai i bas Moria Pusat nari. I bas Moria Pusat nari, jenari ku klasis, jenari ku runggun, e maka ku sektor. Jadi lenga kita banci erbahan mupel, musyawarah pelayanan untuk pemilihan pengurus Moria Pusat. Nah, jadi erkiteken e lebe ibahan harus kita mengikuti. La banci kita erbahan pemilihan suka-suka. E makana e man pebetehen kami man bandu kerina Moria sektor 1 seh ku sektor 13. Nah, jadi tetap pengurus Moria erdahin alu biasana, erdahin alu ertanggung jawab, erdahin alu mbiar nandangi Tuhan. Seh makana tetap kita ermulia arah perbahanenta, arah pendahinta, i bas kita enggo iangkat jadi pengurus Moria. Enda ngenca momo i bas kami nari pengurus Moria Bambu Raya. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Jadi bas paksa enda, PA gabungenta enda enggo erkedungen, e maka mejuah-juah ras syalom kerina man banta.